Suangkung hi zek nei zek pai ngai ahi a, ging lo mite le a ngai uh a, en le ngai a. Meiteite vaite diakdiak bangin ah tua suangkhum tekhin a Tribal Colony a biakinn kut siatin a om a. Hua suangphum a lamthak dih hiam bang hiam dih va lai uh hen la huai. Suang a om lohna dih lakah suang ci tuam deuh a na om bang a muh ngeingei uh le cu huai ni tawp dih uh, khawl dih uh. Sek pen ma ngai uh khat ahi a. Huci bangin ah ei Khristiante le hiai Topa ompihna Jacob in ah angel tawh a kibuanna mun, van tawh kizom a, leilawn a hong kidawhna, Pathian tawh kituahna mun na suang a phut a. Huci-in ah huai mun hi mun poimawh takin ah a ngai. Huci bangin ah hiah suang i phum dek hi. Hi Topa a panpihna, huhna, hehpihna i ngetna, taklatna le hi. Banah hiai saptuam hi Jesu Khrist hong pai nawn matan ding den hen. A building ahi kei a lele a saptuam. A building pen phel thei ahi a, lamthak thei ahi a, a saptuam ding den hen ci i genna. Jesu Khrist mina, Topa mina i phum dek ahi. Hong nai unla, nai in kinai in ah i kivual dia, i um suak lei dia. Aw Pathian tanga hon panpih ma ciang ka lamet uh cih hi, i sa dia suang lei tum kei ding a, a lau dan a kilang het lo in ah. Huci kei le open air a lasak kici kha. I aw neu lo mahmah in cin, i luang khawm thei lo dih ahi. Ca ki-um khawm liliai pian mah dih. Hong pai to a, hong pai to a, hong kinai ua. Keimah hi na kon vek dia, i kuan hon patsak deuh. Pa Mang om e. Aw Pathian tanga hon panpih ma ciang ka lamet uh. Huihpi vuahpi nuai a bitna tangtawn a ka in uh ci hi sa dih hi. Aw Pathian tanga hon panpih ma ciang ka lamet uh. Huihpi vuahpi nuai a bitna. Huihpi vuahpi nuai. Tunga om khiat man. Pathian hi cia tangtawn a pan. Tangtawn tulmawh na hi. Nang dingin kum sang. News khawnga i zak cu bang hiam i cih leh, England khawng, sapgam mun tuamtuam Europe khawngah hi biakinn dia na kisang himah leh tu cianga a kikhawm dih le om nawn loin government a tax a sun dih uh ngah zo nawn loin government in ah a laksak a, bar khawng ahi kei leh restaurant khawng ahi kei leh bangbang hiam mall khawng a dia kizang tampi om ahi cih thu hi thutak thudik ahi a, a lungkhamhuai a dahhuai mahmah khat leng hi ahi. Hucih lai-in ah en i biakinnte neu ta, banah muanhuai nawn lo ci-a phelkhia zokin a thaklam dia kisa i om hi. I Topa vualzawlna hi a, a masa penpen in ah Topa thupina i pia hi. Huai ciangin ah a phelkhiak bang le i kin mahmah mai a, i nasep hi Topa ompihna i dong lua mahmah mai a, kina kinin a pai zulzul a, den in a chairman in a hon gen a, i budget kikoihzah kim khat le bei nai lo a phel zawh ahi cih hi i lamzanna, Topa ompihna i tanna taklatna ahi mai a. Tua kia hi lo in a, hi lungkham huai a i va et ciangin a le hi lele kisukha kisuliam, sisan pawt sisan keh, damdawi in kitut ngai bangmah le om lo a, hi ci tan i tun thei hi. I Topa i phat a thupina i pia hi. Mailam ah le Topan hon ompih ding a, kithuahpihna hon pia in a, tua i lungput, i pankhawmna, i pumkhatna, lungsim munkhatna, Pathian i itna, Pathian a dia i phattuam ngaihna suahzom to zel in a, zawh a Pathian kianga lat le honkhiak, Pathian min a honkhiak a hong hih matan, tua i kithutuahna, i pankhawm siamna hi i len to den ding in a kisaleng deihhuai sa ahi. Lai Siangtho ka hon sim dia, suang phumphumna kon nei dia, pai zo ciang thumna ka hon nei dia, hucin a zo mai di i hi tuak ahi. Korin laikhak khatna, bung 3 cang 11, hia hi i logo a leng a tuang a, tua hi ka hon sim di. Suangphum lepkhitsa lo ngal suangphum dang kuamah in a lem thei ta kei uh a, huai suangphum Jesu Khrist ahi. Huai ciangin a Efesa bung 2, Efesa bung 2, cang 22. Amah ngei-ah no leng kha a Pathian tenna dinga lepkhawm na hi uh hi. Huai suangphum tuh Khrist ahi cih i Lai Siangtho sim masakna ah a gen a, huai suangphum mah ah no leng kha a Pathian tenna dinga lepkhawm na hi uh hi. Tuna hia hi a physical i ci diam ah suangphum i sai a, biakinn i sai dek a, i muh theih saptuam i sai dek cih di ahi dia. I lele saptuam taktak le suangphum taktak Jesu Khrist ahi a, huai a eite lepkhawm le lamkhawm Jesu tawh, suangphum khat a, building khat a khuasa khawm le tengkhawm i hihna a taklang ahi. Huai ciangin ah Sam khat ka hon sim lai dia. Sam 127 cang 1 ah, Topan inn a lam kei leh a lamten a sem gimthawn phet uh hi. Topan khuapi a ven hoih kei leh a vengmi a hakthawn lel ahi. Hia in ah hi Topa poimawhna a gen a, a khua-ul pawt in ah, gim le tawl in ah, sikte hon khoih ding a, tekleite hon khoih ding a, cement-te hon khoih ding a, hucin ah khaute hon zan ding a, hucin ah buai cih takin ah hiai ah inn lamzawh sawm in ah i hong buai ding. Tua tengteng ah leng Topa a hong pan kei a leh i sepgimna hi a thawn hi ding, a lamten ah leng kipahna mu lo ding, a saiten ah leng kipahna mu lawh lo ding, lungkhamna, kinak kisiatna leng hong tung thei ahih manin ah, hiai inn lamna Topa hi a khatna le a poimawh pen ahi, ci a taklang, i taklang ahi. Huan ah Haggai bung 2-na ka hon sim lai ding a, hucin ah a latna le suang phumphumna i nei ding. Haggai bung 2 cang 9-na ah, hiai inn thupina na nung a masa sangin a thupi zaw ding, Sepaihte Topan a ci. Hiai lai munah muanna ka pia ding, Sepaihte Topan a ci. I Lai Siangtho simte tengteng Topan i tan ciat ah vual hon zawlsak hen. Amen. EBCC Central Lamka in ah 1980 le cih in ah, hiah Pathian suangphum ah kinga in ah, suangphum ah lepkhawm a omte khangto mailam nawt to zel in ah, saptuam bang leng a na inntuan khia ta a, Huci-in ah biakna mun pen hong lui ta, hong to lo, hong pilh thei ta, muanhuai zo nawn lo, banah neu ta ahih manin ah khangto ci-etsakna le hi kawmin ah khangto zelin ah tu-in ah phelsia in ah a thak lam dingin ah i kisa. Huai a thak lam a hong hi a, Pathian in ah thupina tan a, a mite in kiheihatna, khalam kalsuanna, Topa tawh kizopna hoih zaw sem a hon muhna uh, a mangbat a lungzin ni uh a, hehhuhna, hehpihna le khamuanna, Topa a kipan hihna vakna a ngahna mun uh hi ding. Topa hoihna ziakah a kipah thugenna mun uh, a sakna mun uh hi ding, le ama thute kisinsakna mun hi dingin, tu-in Pa tawh, Tapa tawh, Kha Siangtho tawh minin hiai suangphum ka phum ahi. Hiai suangphum a phumtute in ah hoih zaw ding deihna a a lakkhiak uh ahih kei ngal ah leh melma le Setan nasepna ziak a khovel ah teng i hih dungzui a, sa le gal ziak a thil tung thei tuamtuamte suksia le tawhkhiak le simmawh tak a khoih in ah om kei hen cih Pathian min in ah ka puang ahi. Amen. Phumna i nei ding. Zan le tuni a kidang ngei lo Pa Pathian, bangkim hih thei na saptuamte na pina na makaihna ka ngaihtuah ciangun ah thupi a, Pa Pathian, hiai ziakin thupina, pahtawina, minletna tengteng nangmah ka hon pia uh hi. Nangmah min sialin ah hiai suangphum ka phum uh Topa, sa le gal ziak a hiai suangphum tawhkhiak a om mai lo a, hiai a hong kilam ding buildingte suksiat om mai lo a, nutsiat le taisan a om mai lo a, tunung ciang a mundang a ka zak bangbang uh a barte hiam, restaurant hiam, ahih kei leh etnop etna mun khawng a hong suah het lo a, nangmah ka hon sapna mun uh, nangmah mittukna, kumbul a kipan a tawptan na mit a tukna ahi theihna dingin Topa, nangmah ngai-in ah ka hon cial uh a, na taten nangmah min sial a, program ka zat uh a suangphum ka phum uh gimnamtui in hon na sansak in ci-in na hehpihna ka hon ngen sawnsawn uh ahi. Tuni a hiai tam lo cik ama ding a phatuam ngai a, a biakinn lam ding a kisa suangphum phumna omte tengteng le hiai EBC Central Lamka saptuam member a neu pen a kipan a lian pen tanpha banah, EBC a member tengteng banah, khovel pumpi a a sisan a a tatkhiat muh theih loh saptuamte tungtawnin a thupina, pahtawina, minletna tengteng a thakin piakin khupsakin a om hen.